Maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Simmangpetka met gayamen, baket. Kasangsangpetko laeng, lakay. Nagatangmo kadi met laeng ti gagaram idiay sentro? Wen, lakay, kompleto. Nasayaat met no kasta, tapno saanka nga agsubli-subli idiay sentro. Sayang ti plete. Ngem mina pay sa met ti plete ita. Ngem mina a, ta nangina pay met ti krudo. Ngumina aminen. Ngem ti sueldotayo, saan metten a manayonan. Naimbag kunam a, ta nakalibreak itay. Agpayso? Wen. Asino ti nangilibre kenka ngay? Secret! Ayna wow. Adda aya met kasta? Basta nakalibreak iti plete itay, lakay. Awan nagastosko, uray piso. Nay, apay ngay, kasla kurang met ti koleksionko. Napunno met ti lugan itay. Wenno, adda ngata saan a nagbayad kadagiti pasahero? Ay, adtoyen ti gatgatangem a soft drinks, kabsat. Ayna wow. Apay ngay, kasla nauneg met ti pampanunotenna. Di met sumungbat. Ay, ulitek manen ti imbagak. Ay, kabsat, adtoyen ti soft drinks a gatgatangem. Agyamanak la unay, kabsat. Addan sa met parikutmo. Adda ngarud, kabsat. Ita la a nadlawko a kurang ti koleksionko. Sa pay agbayadak iti boundary ita. Ayna wow, amangan no adda saan a nagbayad, kabsat. Dayta ngarud, kabsat. Diak metten nasiputan no asino. Sayang met, uray maysa laeng ti saan a nagplete. Dakkel a banag daydiay, nangruna ket adayo met ditoy lugartayo. Wen ngarud, isu pay koma a maigatang iti pangkusina. Inton sumaruno, siputam, kabsat. Lugika a no saanda nga agbayad. Nangruna pay ket nangina latta met ti krudo. Adda pay boundary a nasken a bayadam. Agpasentrokami ken Pare Jose ita, baket. Sa pay adda met gagarak idiay sentro ita. Agpasentroka ngarud manen. Wen, lakay. Sika latta ngaruden ti agpasentro. Ilistak dagiti gatangek koma, ta sika pay laeng ti makaammo a gumatang. Wenen a, tapno makatipidta met laeng. Ania nga oras nga agrubbuatka? Agdigosak labiit. Mapan koman i-drop dagiti orderda kaniak. Naurnong man ngaminen. Awagak ngarud ni Pare Jose. Ibagak a saanak a matulong nga agpasentro ta addaka metten. Wen, lakay. Ilistam laeng no ania ti gatangek tapno ammok. Makatipidta a no siak ti agpasentro. Adda nakatugaw iti abaymo, Mare Amy? Awan, Mare Janice. Ditoyak ngaruden nga agtugaw. Sige laeng. Ania nga oras ti rubbuattayo? Alas 2 kano. Ngem no mapunno a dagus ti lugan, masapsapatayo. Bareng mapunno a dagus a, iti kasta, makaawidtayo, tapno saantayo a marabian. Wen ngarud, isu pay met ti malpas a trabaho. Ni, kasla agtudo manen. Minalem met ngaminen no agtudo. Mangrugin ti rainy season. Hay, pitak man ngaruden a ti pagnaan. Wen ngarud a, sa pay saan a simentado ti kalsada nga agturong iti ayantayo. Ammo pay no kaano nga ileppasda daydiay a footpath. Nadlawda ngata a saanak pay a nakabayad. Ti nasayaat, agulimekak lattan ditoy. Di bali a, ta adukami met a naglugan. Asino pay ti saan a nakabayad dita? Nakabayadkami, Tata. Sika ngay, Mare Janice, Diak pay nakita a nagbayadka. Ah? Aniat kunam, Mare Ame? Agbayadkan, Mare. Dandanitayon sumangpet. Agbayadkan tapno malpasen. Agsingsingiren ni Tata Sabado. Ay, wen. Apay daydiay? Nalipatak metten. Ah, Tata, mano ti plete ita? 150 pesos laeng, nakaw. Aha. Adtoy ti bayadko, Tata. Agyamanak la unay, nakaw. Makapasuron met daytoy a Mare Ame. Kontrabida la unay met. Imbes a maka one, two, three man dataon, awanen a, ta nabuking metten. Dika agkusilap a kasta a, Mare Janice. Impalagipko laeng met ti pamasahe. Kompleto ti impagatangko kenka, Ame, anakko. Wen, Nanang, adtoy ti resibo. Awatenyo. Ay na, agyamanak la unay, anakko. Naimbag laengen a, ta addaka nga ibabaonko. Awan aniamanna, Nanang. Ay, wen gayam, ni tatam a Sabado kadi ti nagbiahe? Wen, isu, Nanang. Dandani ag one, two, three ngarud ni Mare Janice itay. One, two, three? Dandani saan nga agbayad iti pletena a, Nanang. Ania? Naimbag laengen a ta addaak a nakakita. Agul-ulimekto met dagiti padak a pasahero. No kasta, adda nga agpayso dagiti saan nga agbaybayad iti plete. Isu a nakuna ni tatam a Sabado a kurang ti koleksionna idi naminsan nga aldaw. Unayen dagita a kalugarantayo. Dida met panunoten dagiti drivers. No saanak a nagsao itay, awanen a, nag one, two, three daydiay a Janice. Uray siak, kagurak la unay met ti kakasta a tattao. Naimbag koma a no kasaritada a nasayaat ti driver no awan kuartada. Saan met ngarud ta agul-ulimekda, Nanang. Kontrabida la unay daydiay nga Ame, ha? Ay, no. Kasangsangpetmo laeng ngem napudot man ti ulom, Janice, baket. Kasano? Ket kunam lan a sino no agsasao. Aniat imbagana a pagsaksakitan ti nakemmo, aya? Imbes a maka one, two, three-ak itay, awanen a, ta imbukingnak metten. One, two, three, kunam? Saanka nga agbayad iti pamasahem? Wen, gapu iti kinarigat ti biag. Na, panagkunam kadi ket nasayaat ti aramid a kasta? Kasdiay laeng ngarud ti ammok a pamuspusan tapno makatipidak, lakay. Dika mabuteng iti karma a kunada, aya? Ay na, praktikalak laeng a tao, ania? Makapabusor ti tattao a kas ken ni Ame. Kontrabida a talaga, ha? Diak ammo kenka. Pakabasbasolam ti kasta nga aramidmo. Suitikem metten ti padam a tao. Iti ania a gapu ngamin a dika agbayad iti pletem? Agyamanak la unay iti inaramidmo idi napalabas a lawas, Ame. Ania nga inaramidko, Tata Sabado? Agyamanak ta sinitam ni Janice. Ay, nawaw. Small things, Tata. Saan nga small things daydiay, ania. No kas kaniak a driver, dakkel a tulong daydiay kadakami. Adda ngamin dagiti pasahero a mahilig nga ag one, two, three. No dadduma, dimi metten masiputan nangruna no adu ti pasahero. Inton sumaruno, agsingirkayo a sigoden sakbay nga agluganda wenno sakbay a bumabada iti jeepyo. Wen, kasta ti ar-aramidenmi ita. Nasayaat met a no kasta, tapno adda met sukat ti bannogyo nga agpaspasada, a? Wen, nakaw, nakunam pay, dakkelen ti 150 pesos kadakami. Nangruna ket nangina pay met ti krudo, ken adda pay boundary a nasken a bayadanmi. Ta saanmi met a kukua ti jeep nga imanmanehomi, nakaw. Makapasarka met, baket. Ay, nawaw. Ania manen ti basolko, Obet, lakay? Wen a, ta gapu iti aramidmo, siak metten ti kandiawan dagiti kalugarantayo. Ania? Asawam diay mahilig nga ag one, two, three, ania? Kunada, sada agkatawa. Basol daydiay nga Ame, a. Sika ketdi met ngamin, a? No saannak a sinita iti daydi nga aldaw, di awan koma ti nakangeg. Sa pay adu nga agpayso ti pasaheros idi imbagana ti kasdiay kaniak. Sigurado a sika met laeng ti pagsasaritaanda ita idiay paradaan. Nagbayadak met iti pletek iti daydi nga aldaw, a. Saanko met nga intarayan. Wen, nagbayadka nga agpayso. Ngem inuraymo pay laeng nga adda mangsita kenka. Naa. Ania ti gatangem, Janice? Saanak a gumatang, Nana Wena. Ay, nawaw. Ania ngarud ti gagaram ngay? Kayatko a makasarita ti kontrabida nga anakyo. Ay na, awan ni Ami ditoy balay ita. Adda napananna. Ania? Napateg kadi ti ibagam kenkuana? Napateg a, Nana. Agsublikanto laengen inton malem tapno makapagsaritakayo iti personal. Ay, saanen. Dakayo laengen ti pangibagaak iti ibagak koma kenkuana. Ha? Ibagayo nga inton sumaruno, saan nga amin a banag ket masapul a pakibianganna. Saan a dayta mangibabain iti padana a tao ti paglainganna, kunakto met. Ah, maipapan kadi dayta iti panag-one, two, three-m idi napalabas a lawas? Wen, Nana. Mairamramanen ni lakayko a makankantiawan gapu iti daydiay nga Ami. Apay a ni Ami ti pabasolem? Wen a, ta no saannak koma nga imbuking iti daydi nga aldaw, di saanda koma a maammuan ti maipapan iti daydiay a banag. Ay, nawaw. Concern laeng ni Ami kadagiti drivers. Isu a kasdiay ti inaramidna. Ket sika, dika ngamin ag-one, two, three. Bayadam ti pletem, nakong! Immay ni Janice ditoy balay itay, Ami, anakko. Ania't immayna imbaga, Nanang? Sapsapulennaka, ta adda kano pagsaritaanyo. Pagsaritaanmi? Wen, anakko. Ay, nawaw. Maipapan iti ania kano met, Nanang? Maipapan iti panangsitam kenkuana. Ah, idi planona ti ag-one, two, three? Wen, maasar la unay kenka, ta kantiawanda kano met ngaminen ni lakayna. Apay a maasar kaniak, ket sinitak laeng met, Nanang. Nasayaat met ti imbagak kenkuana idi daydi nga aldaw. Saanko met nga imbabain. Ngem nasakit ngarud ti nakemna kenka, anakko. Agar-aramid man daytan a kunakon. Inaramidko ti kasdiay ta maasianak kadagiti drivers, Nanang. Ken maysa, saan a maiparbeng ti kasdiay nga aramidna. Apay ketdin a saan nga agbayad iti pamasahena? Dakayo man gayam ti nagbiahen, Tata. Wen a, ta busy met ni Marlon. Dina kano pay masango ti agbiahe. Isu a kapilitan a nagbiaheak tapno adda paglugananyo. Ay wen, agbayadak gayamen. Oh, bayadko, Tata. Agyamanak. Nakabayadakon a, amangan no inton madamdama ket adda man mangegko ditan. Ha? Amangan no adda man pasaheroyo a kontrabida dita ket apaennak ketdi. Ay, nawaw. Sika ketdi met, nakong. Apay koma nga apaendaka ngay no awan met makagapu? Ay na, Tata, saantayo a kontrolado ti taray ti panunot ti tunggal maysa kadatayo. Nangruna pay no matumpongantayo dagiti tattao a bida-bida a kunada. Kumusta ngay, Tata? Okay laeng met, Ami, nakong. Nakitak nga inluganyo ni Mari Janice itay. Ay, wen. Siak ti naglugananna itay bigat. Nagbayad kadi iti pamasahena? Wen met, nakong. Nangrugi idi sinitam ket itedna a dagus ti bayadna. Nasayaat met a no nagbain, Tata. Wen ngarud, isu gayam ti maysa kadagiti kalugarantayo a mahilig nga ag-one, two, three. Siputanyo a, Tata, amangan no aduda pay. Wen, nakong. I-reserve-yo man gayam ti front seat, Tata. Adda kaduam nga agawid? Adda ni Nanang. Adda la inlakadna a papeles. Agawidkami met laeng inton madamdama. I-reserve-yo a tapno adda pagtugawanmi. Sige. Alas 2 nga agrubbuattayo a. Wen, Tata. Dikay maladladaw tapno awan maibaga ti dadduma a pasahero. Iti kinaadu ti kalugaran a mabalinko a masalaw, sika pay laeng met. Ay, nawaw. Adda kadi parikut, Janice? Sika pay laeng met a bida-bida ti masalawko. Bida-bida met nga ibagbagam? Pudno met, kaykayatmo a pabainan ti padam a tao. No maipapan manen dayta iti panag-one, two, three-m, pangaasim ta sardengannakon. Awan orasko a makiapa kenka. Kalpasan ti inaramidmo? Kalpasan ti panangibabainmo kaniak? Awan intensionko a mangibabain kenka, ania? Annayko. Sika pay laeng ti adda ganasna a mangsipat kaniak. Daytoy met ti para kenka. Annay ko! Talaga nga agburak ti darak a makakitkita kenka! Saan a siak ti ap-apaem, kunakto met. Inaramidko laeng ti ammok a maiparbeng. Nay, naan-ano ta pingpingmo, Janice, baket? Ania koma ti bibiangmo ngay? Nalabaga met. Dimon saludsoden no naan-ano kunak met. Napudot man ngamin ti ulomon. Adda man nakaapam dita ania? Isu a nalabaga ta pingpingmo ita. Ay, no, dika kadi agsardeng, sika, Obet, a? Makiapaka, inton tutupandaka, siak ti pagpupudotam. Kasano? Ket nagadu pay la nga ibagbagam dita. Gumatak man, Nana Wena. Awan ni Nanang, adda napananna. Sika met gayam, Ami. Ania ti gatangem, kabsat? Adda karnet baboyyo? Adda. 380 ti 1 a kilo. 1 kilo man ngarud. Mabiit laeng ta isupotko ti gatgatangem. Ay, wen gayam, kumusta metten ti pingping ni Mari Janice? No kasta, sika ti... Wen, siak ti nangsipat kenkuana idi naminsan a nagsabatkami dita dalan. Kunakto met, adda nga agpayso nakaapana. Kasano, ket isyu pay laeng kenkuana ti panagsitak kenkuana idi napalabas a bulan. Sinitak laeng met, ta kasla awan planona nga agbayad. Ita, guraennak ketdin a kasta. Pasensiaamon ni baketko, Ami. No maminsan met daydiay, dina ammo nga aklonen ti biddutna. Wen ngarud, natured pay la a makiapa kaniak. Ibagam a sardengannakon ta lumabanak no kasdiay ti ar-aramidenna kaniak. Wen, kabsat, bagbagaak ni baketko. Adtoyen ti gatgatangem a karne, kabsat. Nakabaybayagka met sika, Obet. Sadino ti napanam aya? Di met imbagak kenka a gumatangak iti pangrabianta ita? Asideg laeng met ti tersena ni Auntie Esther. Iti ayan da Nana Wena ti napanak. Ay, nawaw. Apay a napanka pay laeng idiay? Wen a, ta awan karne a lako ni Auntie Esther. Ammom la ngaruden a kagurgurak ni Ami nga anakna. Ay, nabaket. Agulimekka ngaminen tapno dika mapabainan a karkaro. Kasano koma nga agulimekak? Ket siak met ti naibabain iti kasdiay nga inaramid daydiay nga Ami. Sinitadaka laeng ta kammali ti aramidmo. Ket imbes nga agsakit ti nakemmo, pagadalam ketdi koma ti panangsitana kenka, ta inton sumaruno, bayadam ti pamasahem. Ket isu met ti ar-aramidek ita. Ay, ket nasayaat a no kasta, baket. Agbayadka ngamin iti plete tapno saandaka a sitaen ti padam a pasahero. Naa. Ken no mabalin, baket, agtalnakan. Isardengmo ti makiap-apa ken Ami. Ta kasano a malipatan dagiti kalugarantayo ti inaramidmo no sumanaoka pay laeng? No agulimekak, awan ngata met mangegko? Agsardengda met ngata a mangkankantiaw kadata? Agsardengda man ken saan, nasaysayaaten ti agulimek, ta nalawag nga adda basolmo. Awan labanmo ken Ami. Isu a pagadalam lattan ti panangsitana kenka, baket. Ay, nawaw! Adda man makakitkita wenno awan, aramidem latta koma ti maiparbeng. Bayadam ti rumbeng a bayadam. Ta kas kunada ngaruden, honesty is the best policy. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.